a pakhatnak ah Thantlang Thantlang hi hika ramdang lei kan ruah ning ah hin cun ralhrang hi an tam ngaingai lai ti khi kan ruah i cun ṭih awk a hlannak khan cun an ṭhawng deuh ko lai ti zong khi mi zeimaw nih cun kan ruah ko kan ti lai cu ti. Zeicahtiah Thantlang khua chungah Halkha lei in a rak rami ralhrang kha vai ah zeimawzat an chap tikah hin an ṭhawng ngaingai ko lai ti khi kan ruah dan a si. Cu ahcun teh nan nih teh ṭih tuk awkah nan ruat maw? Nan a hlan ah khan cun lungdong pah kha rak si ko kan ti lai cu. NLD hna kan phoh khawh lo lio ah khan cun lungdongh ngai hna khi kan phanh caan a um ko. Sihmanhsehlaw cuka zawn ah cun nan nih teh atu lio nan ruah dan ah zei dirhmun dah nan dir, ṭih tuk awk le vei awk ah khin nan ruat hna maw timi kha siseh. Pahnihnak ah zei kan ti hnga, khi ralhrang pawl a hlan i a rak kan erhkhumhmi hna kan ti lai cu, kan rak kulhmi hna ralhrang hi an um ti hnga tiah nan ruat maw? A thar lawng te hi dah an um ko hnga, siloah an cheng ko hnga tiah nan ruat maw? Nungdam tein kha i a rak um ciami vialte kha cu zawzam in cun um viar ko la le mu. Thinlung lei tlamtlin lonak zong tampi a neimi hmanh khin um men la ti khi kan hei ruah tikah a hliamkhuaimi le tampi harsatnak tongmi an ton dih cang caah khan kha hna pawl kha ralkap thar in an van thlen hna la ti nan hei ruah, asiloah kha hna pawl kha an um ve ko lai i an fonh la, a chaptu an van chapmi hna a si ko ti khin thlen an hei ruah kan ti lai cu. Cucu siseh law cun zei kan ti hnga, atu lio ah Thantlang le Halkha kar cu kan van tei ngaingai kan ti lio caan ah atu Timit tiang an hong phanh tikah hin hihi hihi nanmah nih kan zoh hna ah hin khi zei kan ti hnga, nan mithmai kan zoh hna tikah khin le a dang te he phone kan chawnh i kan zoh hna tikah khin ṭih tuk nan ṭih tuk in ka ruat lo, cun nan lungre a thei tuk in ka ruat fawn lo tikah hihi tinhmi pakhat khat cu nan nei la ti khi ka hei ruah i cu tinhmi zong cu chim awk a ṭhat ahcun va kan chim chih te law, silo ahcun zei ruang ah dah nan ṭih lo, nan mithmai zong a chiat lo i Timit tiang a hong phan cang cu a simi ahcun zei ruang ah dah nan hna hi a ngam ngai rih ko kan ti lai cu ti, nan ngai a ngam ngai rih ko, er in er ton dih i khi vai tlaih viar hei ti bantuk tiang hna nan tim hei ti bantuk mu. Cun i hika a rak phan mi hna ralhrang hi hika lei ramdang lei nih cun kan theih tikah khin ṭatmah khunkhun hei ti hna cu tlawmpal te an thiam deuh ngai hei ti bantuk hna kan theih tawn tikah tutan ah hika hmun a phan mi hna hi raltuk ah hin a thiam tuk mi khi an si tuk lem lo ti hna khan hei chim tikah khan cuka zawn ah cun te nan theih khawhmi um maw timi te kha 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 vial kha siseh law herh ahcun ka van pe ṭhan te la le kha vial kha van si rih ko seh. Siseh kai lawm. Vei leh awk a ṭhami cu ka van in leh ko lai i cun na ka halmi chungah khan keimah pumpak i ka theih lomi zong kha tampi um lai. Ka theihmi nih chun te kha ka van in leh lai i pakhatnak ah vei Thantlang khua chungah hin ti vei Zeizah hrawnghrang dah an um la timi cun an tam tuk maw timi kha si. E, vei khi si kan hnu ten tilim operation thlali nga tiang tilim operation 4 te thlali nga tiang kan rak kalpi lio ah khan a te khan bakin NLD le palik sakhan ah an rak um le an hmunhma bit khawh ning maw kan rak erh khumh hna le zeitluk in dah kan rak i harh hna. Cun cu hlan ah van zoh ṭhan si law Awtu tlang kha mu. Awtu tlang kan rak tuk lio kha vei July ni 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 riat hrawnghrang kan rak thok le ti i July ni 28 lawng kan rak lak khawh i a rak har ning. Tutan ah Awtu tlang an kah ah hin kan RT cun kan i chawn hna le tutan Awtu tlang kah ah hin zingka deilei te hin an kah i cu ahcun kei ka tho rih lo. Cu ahcun kan naupa pakhat rak ra le uminpi an kah cang hei vun ka ti i zingka cu ka hmai kai phiah i ka hei tho i cunglei ahcun ka hei kai i RT cun comment an i pekmi pawl cu kan hei ngai i cucun kan ngai i mi hi cu a chin i ṭha pah le ni nihnih ahcun ai lim ko la ti khin kan hei ruah dih. Kan zapi ti khin kanmah le ruah ning cio cu kan hei i ceih hna le i a van kan van choi taktak a chun khan he chat tiah drone khan an van thlak piak hna. Drone ka zawn ti va kan thlak piak, ka zawn te va kan thlak piak ti khan a van kal i Kan i ruah lo ning pi khan an van kai thluahmah kan ralkap kha. I kan i ruah lo ning pin zanlei 4 hrawnghrang ah cun kan ting khawh e van ti hallelujah ti cun an van au le. Cuticun kanmah zong cu kan ar ko kan i nuamh tuknak ah hin zeiti awk hmanh kan thei lo. Pakhat le pakhat kan i zoh hna le le tikhan kan hei um le ka chim duhmi cu zeitluk in dah a milu an tlawm lo mu Awtu tlang i ummi hi 50 hrawnghrang an si a milu an tlawm bak lo i zeitluk in dah ai den timi khi si i keimah nih hika zawn ah tahchunhnak pakhat te aa lak ka duhmi cu an tam tuk ah hin a poi mu timi bia diamond khi thir in khuai si law zeitluk in dah va har la mu cun tlak a nganmi pi khi thir in khuai si le zeitluk in dah va har hnga. Khi khin tahchunhnak ka duh i an tampi zongah a mengnak han mi professional ralkap ṭapma khunkhun bantuk nih an nanh chih hna an nalh chih hna khan cun khakha cu hnan nakin a fawi deuh zong in Pathian zong nih khua kan khan piak mi si khawh a si timi te kha ramleng mipi cia zongah ka kan ralkap ramchung mipi cia zongah vun chim ka duh mi si i cun a pahnihnak kha cu Timit kongkau kha van si ti. Timit kongkau timit nan an lak i zeihmanh nan mithmai zong chia lo e ti khi si i ral tu khi cu cu hlan tampi kan rak ton sami si Awtu tlang zong a kan lak kan lak hna a kan lak ṭhan kan lak ṭhan hna kha dirhmun peng kha kan si Hakha Thantlang paoh Lungkhar zong kha dirhmun kha kan rak si. E tuten tu cu Kanmah zong cu kan tha tho ti theng khi si lo i Jericho sitcawng hi ni 15 chungah a tlamtling tein van i lim i Timit lila zong cu hmun atu nai ka chim cang kha ka biahram hramthok biahalnak ah hmunhma khuar awk a ṭhat lo ruangah khan chikhat hei sauhmi kha si ko i a tang rihmi hmunhma ṭhatnak tampi ah hin kanmah kan um rih. Cun kan umnak hmunhma an phak khawh lonak ding ah hin kanmah CDF Thantlang nih hin ṭuanvo pek kan si. Hei ti ko seh tu lio ah hin point vialte i ṭuanvo a latu hi CDF Thantlang kan si hoi. Retheih khat retheih retheih chinchin mu le ka hei chim duhmi cu kuanzen zong si khawh tawk tein pek khawh kan i zuam hna. Ramleng mipi hna thawngin cun point ah tling tein kan um khawh tikah hin thinphan awk tuk cu si lem lo. Na belte in annih Kawl ralkap sitcawng thu hi sitcawng an thu ah hin defensive he khan sit ti kan chei tawn lo e kan chei lonak a ruang bik cu kuan ruangah hin si annih he he che tiah kan to hnawi a kan kah i kan kuan van dih bak ah khan cun zam ko lo ahcun zeihmanh tuah awk kha um lo lung in cheh awk lo an ṭhat lo tikah khan le kuan zong a zatawk cun kan nei pah ko cun a herhhaimi i kamhnak te pawl zong cu an i tuah pah ko tikah hin zeihmanh khi cu phan ding cu um lo cun kam khat lei in CNA lei lila zong nih timhtuahnak ṭhapi an neihmi zong cu um la cu cucu ka hin cun va chim awk ṭha lo na tein le cu vialte ruangah cun kanmah zong hi kan lungre thei tuk lem lo i teinak Pathian tu ṭang sehlaw teinak tu hi cu kan lei ah um ko la a rauh hlan ah Hakha Thantlang zong hi ralkap a thiannak hmun Min Aung Hlaing ralkap a thiannak hmunhma a cang ko lai ti hi ruahchannak tampi kan nei. E kha vial kha van siseh la a tlamtling dak maw udar? Thantlang i rak um ciami ralhrang a dam ti lomi rak i rak khummi pawl thi, thi lo nung lo deuh i rak ummi hna pawl kha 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 na theih kho na thei kho nan thei kho maw? An i thleng hnga maw? An i chap hnga dah kan ti lai cu? Kate theih ko a ṭha maw? Aw. Siseh tunai kha sorry ka van lak ta le ti. Khakha theih awk cu ṭha lo e detail i theih cu har ngaimi si i kan hei theih khawhmi cu information kan hei theihmi khi cu motor voikhat a phan ti khi si. NLD van khi kan dawr ṭhan hnu ah khan ti i motor voikhat phan i kha a chunglei in tampi an i tawlrel lai. Natein Thantlang hi Hakha caah kakin sakhan bantuk a si tikah hin Hakha le Bioha kong umnak si, Tactical Operation Command umnak si, Duhtaihmu umnak si fawn tikah hin Thantlang hi a dihka tuk in a chiah la i a chiat chiah ngainak si. I tampi ralkap ṭha hi a la theng hna lai lo. Cun annih ralkap khi a ralkap ṭha Wayin le atu i a ra tharmi Phyu Saw Htee maw cun tinṭan simple kan ti la cu vei vei tinṭan an pek tharmi pawl hna khi a chi khan tinṭan an pek tharmi pawl hna khi khi pawl khi an cawh hna lo hmun dang te an chiah hna. E tikhin ral an tu tawn cun raltuk zong ah khin hmun dang te an tukter tawn hna. Le khi bantuk khi an hmanmi khi si. E chaw ah khan cun kan rawk la ti kan phang bi le sina cun na belte in detail cu kan va thei lo natein ai hliammi a tam u hi cu Hakha kalpi ko hna lai natein cu hlan i a ṭhami zong hi.